Omwanchu omurigererwe TV ya Ndizi TV ritukoneri 15 omutenyu mutangani omwaka w'ekirubure n'emerongo 24 niyo yaragire Chinsa Isano na Ibere cyabono mugaso anaramangana amayakorwa Ndizi TV nabo bwansubo mu Gusii reterane nkuru kwa job Maangi nitoko batokubwata nere gwetera sumuni manyere ni yakoro kwa Joshua Auta yakwene kiboigo kibikiye kina mariogi goikira kirasenjira wikarane yakoro kwa Felicitas Abendi nkwera nandaseka geterige tambe mbinku bamanyinara lyabiriga gwateka kurubaga kiete Chinsa bono mambi wikira bono mugaso Amayia nigo toko ya chaka sengana erengete keroka koba municipality asebono maiga yo mugavana we county Nyamira Amos Nyaribo ogwetirichi kolyo gwanchera keroka koba municipality nigo bono yo bwango yagwe sokia Samuel Angwenyi oyo romorai wose omuliki wekyombe kyabaga kabege koro kyabagusiyas ase abere otabono nengana bonera cyo konya keroka gukina mono bono nigabere gusaba abarayi barayi bagochorwa kora keroka municipality koyera asenchera endo ngena boigo maye kungsana korana kana egatie county ya Kisii na Nyamira engana irete goikiwa ase ekegambero bonigabere usaba chi county chichonsi ibere goikaransanse amo elinde kugayana enganeye na kwene kingomochio yonkonyorole amagenderero ntwanyorete reportinga keroka town ya nchiraniru kobe municipality egente kiona kia banta bange konya togote bakebe egere keroka yete nenere ya twalira banta bange koru kenyengima nabo igo abagusi bonsi pichi nyomba sita kia bagusi igoro yokungusana na kware ko bagukare tigabono gukikosira egekogera keroka yabeire e family yomonto yomo okorukwanga keroka municipality naende chi government cheito Ibere chiancherane naende chi support municipality yo egere ebuenere abantu bonse okuna kokogania kwane pinabusi naende kokogania kwa abantu abange anene ese council of elders pangana chimbebe ekina kera kinkere kotini ekerokera soke ntumanyanga na ibaje gabaguchi Totigarete asengana erengete omochie okeroka bono nigo monogerwe county Nyamira asamarieta Enoch Okero abega gusaba mu gavana bwe county ya Nyamira Amos Nyaribo oboigo kurigereria ewodi ya manga asoko egwa municipality asengencho ninga goteba nigo batwara mubaro omuyabwa abantu yokwene kinga na babwendera kwegwe municipality aseboigo abega gusaba omugavana bwe county eyoboigo ko barigereria ekarobara kigo kya university ya Nyamira keroka yabeire nene ebwata abantu baisaini tugansamangana ya municipality saa hivi vile tunaongea keroka imekuwa upgraded to a municipality status. Hiyo iko Masaba North ile na ile mambo ya kuweka mambo ya municipality inahitaji watu 50,000 kwa kilomita fulani 150. Kwa hivyo na mimi nakuomba ile kamati iliyoandaa ile mambo ya municipality ile special team tunaiomba ikuje manga kwa haraka ekora umoro melioyo na itumanga sub-county tonya wale municipality mwari wanjere wayo abacha bagaka balenge zaidi ya 20. Mimi sikuangalia jana ukipeana scholarship vile uliongea wante rigaba na nate ebete na ndete kuligia asara gatatu university nero egwanzo motienyo gatano amanya kontebi ngaboro nayo wikero mugabana tutaye tominyo kesa aigaki ase 15 ebe 15 to mangebe yemo yawo Ono your excellency wane tebi asili wansa me tingi chetingo tebi na ine tinda ko eres bate abakisukuru nkira Ibere mwayibu iko weja achenge unsano erensa sengera manga no erensa na sengera model bate bana ubale tugoja ikobe bonsi amasoma aro na maya ebirasi bye university bya serero gorayo
Togosuka bosio maiga yechi skuru ko igorwa sentamu entangani na abana nigo bagendete gosoa ase form 1 bono nigo omworokia omonene we skuru ya Adventist ya Burangi egotoka ase sub county ya Nyamate asa Marieta Gilbert Ombaba abolirie serikali gwetera ase wizara yechisemi kobagachira ebirasi ase ngencho nigo aborokio bagendete gosoa ase skuru ao engane aberege koira abarobu gotwara omubaro omonene gwetanya ebirasi nechi dormitory. Amate mtu akoro mwaka 2023 twakorobya tukanyore mini ya 8.14 twabwata abana 47 abagende university babaje Cyprus and ababo bare 44 igomba tatubuka batagenda igomne skuru yakorobya so mwaka yoera no mwaka uri ndoerete 2022 ande twabite mini ya 7.4 abana bakira bange sana skuru ase ngiye skuru yakorobya igomna abana abakira abange baichoire ase bakorara kidomwe baikire bitanda ebamigerera neti ebirasi mbabwati bisaine ebirogo mbabwati nebitanda mbona tokona gusaba sabaiga lakini twaereru tugusaba abagambi baitu leaders umuchumbe mu MCA na abande bonzi abagusii moratokonye mochimi wangegera motokonye abana abanyora asaba kuraragaya asaba gwisiberiyagaya asaba gosomagaya keregende kere congested kurujicho kuruji bathroom lakini nde twatemira asito kunyara kuba manage kubabeka lakini ebitande bakurara babire baikire none birogo birasi mbisa ini ebinde mbona tokunya korosia mbisa ini tubwati besebya naenda abana bange bagosoma burange CDA bagojige ntokorokanda sponsorship. Togosuka bosio nigo obwibi bwetu gobogenderetse komenta ase county ya Laikipia ase bono abakibaga babeta goikerana ase ensemo eyemwe tu ya kolisia na kuiba chiombe emia eyemo na chimboli 150 engana abere koreto boba ase ensemeyo niga abaibya babete boikerana ensemeyo bali ne chibunduki na kuiba chiombe echu ne chimboli echo ase bono mukanyamanda wabanyanyimbo ensemeyo abere abatebaningo bachakire obotuki obotindi rinde kwene kinga nkonyora bale etuge yabete koibwa nabo igo kwirera onde bwensi oratoke na mamocho egetambo kerio. They entered the Laikipia Natural Conservancy, whereby the combined effort by the officers from the Kenya Police, National Police Service, NPL, GSU, QRIU, Alpha 1, Alpha 3, managed to pursue those verdicts inside the Laikipia Nature Conservancy, whereby they have managed to recover 144 goats and 6 cattle. Lakini hauwezi kuwa ati una collaborate na wezi, hauwezi kuwa ati wezi wanajificha kwako na wewe hautusaidii kupambana na hawa. Kwa hivyo mimi kama MCA nimesema sisi tutaconduct mkutano ya hii ward yote na lazima tufanye public participation. Zile decisions zinaendelea hapa lazima pia sisi tuhusishwe. Tunalia tusaidie juu kama tukifuga ni shida, tunabebewa mifugo yetu. Tukilima ni shida, mali yetu inakuliwa na wanyama. Sasa nauliza serikali tutafaidikia wapi? Hawa wakola jinsi wameiba siku ya leo hawakuwa na haraka, wameiba kwa utaratibu. Ni kama walikuwa na habari ya kwamba gari zote haziko, gari ambayo lori inakuanga hapa haiko, kifaru haiko, ile abarimu emiyeye munemerongo etano imiye county ya Taita Taveta nigo bayegwa amarube yo kulikwa ase obulikwa bwabotambe ose ase umuntu w'ikinyamuriro permanent basis anika kolekana ase ense mu mugavana we county ya Taita Taveta Samareta Andrew Mwadime alekwena na scholarship cha saborke baratiko so form 1 niga ateba kenege tambokerio kirabege gogokinia chisemi ase county ya Taita Taveta na boigo kubeka oboroso obuya asaboro kibwa abuo. Samuel kipindi cha serikali yangu imeweza kuajiri jumla ya walimu 368 kwa ajira ya kudumu, yani permanent and pensionable. Wakiwemo 308 wa vituo vya chekechea na 60 wakiwa wakufunzi wa vyuo vya ufunzi.
Ninataka nikupongeze His Excellency kwa sababu ya kuona serikali yako kuona ni vyema mwalimu wa chekechea kupata Wono nigo omwaziri boborendi Aden Duale aberega korwa ekurate entindi ko chiase onde bwensi oratoke ga koiba boseka kunereria egetige chindege gya Garissa asebona atebire ningana aberege kogendra sikegetambe nigo Aden Duale aberega otebuna nigo bono egechekera begego chikolendwa nabanyanyimbo korwa se kikosi gya KDF aya niga yakwanete ekero ale kuligereria obwagachi wegeti ekyo gya Garissa airstrip. The government of Garissa, as the national government, through the Ministry of Transport and going down to KAA, we have taken our responsibility, and I'm sure there is a contractor even on site here, as we leave to start the works, the phase 1 of the works of the national government through KAA. And that entails completing the perimeter fence, building the car parks, the sanitation ablution area, the gate, and other infrastructure. Then phase 2 is where we are going to extend the runway from now the current 1.2 to 1.4 to 1.5 in the future. And so this airstrip has all the facility. Our county government, led by our governor, will do the terminal. So this is a joint project between us, and it took us a lot of time because we had to secure the place for the county government in collaborating with the national government. So I really want to thank PS Transport for engaging the controller of budget, for engaging the intergovernmental relation office, to make sure that our governor and the county government resources will be used in this partnership, and everybody else will pretty well do this job within the law. So I really want to thank the national government, and I'm sure the president will be here in the second week of February, more specifically maybe. We have a whole tour from Marsabit to Mandera to Wajir to Garissa. Omoriki obotambe ase wizara erengete amangana yechinse chisiko aserieta Rosaline Njogu ni gobono abagakora ogosioligu noko igorwa kwa University yo mutandao asense munya Nairobi ni gateba okoigorwa kwa University eyo ngoti konya aboro kigwa anene mono bali barabanyagitari kwenyorera amabaga y'ichisemi nabo igo emeremo ase chinse chaisiko. Abuno tukwikira omweli wa mangana Amayia kurwa Ndizi TV Chinsa Isano na Ibere chabo no mugaso ni oyuna aberi nko basomera inkoro kwa Job Maangi no twabeto kubwatana nere nigakoro kwa Joshua Auta gwetera somuna imanyerero nabo igoyo ne kinga chibichechi na Mario yungo wikera chire asenchera yo wekeranu nigakoro kwa Felix Stars Abendi tigatumira ne Chinsa 10 asenda bingu bamanyina yali aberi gagwatika kurwa bakiete Chinsa chamambia wikera Chinsa ekyo nabatakire oboligererio obuyami Ndizi TV abwo nabwo obwansu obwo Gusii.